Across 110th Street, pimps trying to catch a woman that's sweet. Across 110th Street, pushers won't let the junkie go free. Across 110th Street, woman trying to catch a trick on the street. Ooh, baby. Across 110th. Okay, Expensive you know what? engagement. Those hours. I've got to get away from you. Stop the car. I want to get out. No, it's- you know what? don't get it's out. being Keep around talking. you, okay? Hey, No, hey. don't touch me. You know, I want to get on a cab. Monsieur, monsieur. arrêtez-vous. Monsieur. Non, c'est bon, au feu là. No, Juste don't, au feu, no, au coin. no, Non, il y keep a un going. métro même. Je veux prendre le Hey, métro. no, listen, I'm just so happy. Thank you. Just keep going. All right. Tout commence 9 ans auparavant dans un train reliant Budapest à Paris. Elle, c'est Céline, une jeune étudiante française qui est allée rendre visite à sa grand-mère à Budapest, et lui, c'est Jesse, un Américain effectuant un périple à travers l'Europe. Par la force du hasard, ou plutôt d'un couple allemand plutôt bruyant dans leur querelle, les deux se rencontrent, discutent sans voir le temps passer, et au moment où Jesse doit descendre à Vienne, il arrive à convaincre la jolie blonde de passer une nuit avec lui dans la capitale autrichienne. Au cours de cette nuit, ils apprendront à se connaître et à s'aimer, même si le lendemain matin, ils devront malheureusement se séparer. 9 ans plus tard, Before Sunset démarre quand les deux héros, désormais fraîchement dans la trentaine, se retrouvent à Paris alors que Jesse est venu présenter son nouveau roman. Ils passent l'après-midi ensemble dans des cafés, des parcs et sur les quais de la Seine, retrouvant instantanément leur ancienne complicité. A hotel room, you know, in between sessions of us wildly fucking until we die. Wow. Well, why waste time with an hotel room? Why not do it right there on a bench? Come here. Et comme lors de leur première rencontre, ils ont énormément de choses à se raconter et à nous raconter également. Why weren't you there? I would have been there if I could have. I made plans and you better have a good reason. What? Oh, no. No, you were there, weren't you? Oh, no. Oh, that's terrible. Oh, no, I'm laughing, but I don't mean it. Did you hate me? You must have hated me. Have you been hating me all this time? You have. No. Yes, no, you have. No. Les romances bien construites, auxquelles nous arrivons à nous identifier, sont souvent légion, surtout pour les cœurs d'artichaut et autres cinéphiles fragiles comme moi. Mais des petits bouts de cinéma, aussi justes et réalistes comme la trilogie des Before, on peut les compter sur les doigts d'une main furieusement amputée. Filmé en temps réel dans un Paris des amoureux sublimés, Before Sunset de Richard Linklater nous place aux premières loges des retrouvailles de deux amants abîmés par la vie, qui n'ont qu'une heure tout au plus, pour s'avouer qu'ils n'ont rien oublié de leur nuit de rêve 9 ans plus tôt à Vienne, qu'ils s'aiment et qu'au fond ils se sont toujours aimés. In the months leading up to my wedding, okay, I was thinking about you all the time. I mean, even on my way there, I'm in the car and a buddy of mine is driving me downtown and I'm staring out the window and I think I see you, not far from the church, right? Folding up an umbrella and walking into a deli on the corner of 13th and Broadway. And I thought I was going crazy, you know, but now I think it probably was you. I lived on 11th and Broadway. See? Et entre les dialogues riches et fascinants, le cadre idyllique de notre chère capitale et les regards qui en disent plus que certains mots, jamais la phrase « je t'aime » ne sera prononcée, la magie opère de la plus simple et touchante manière qu'il soit. Like I remember the way you bid as a bit of red in it, and how the sun was making it glow that morning right before you left. I remembered that and I missed it. Car dans cette douce mélodie qui unit Jesse et Céline, c'est la vie elle-même qui est retranscrite dans ce qu'elle a de plus banal, poétique et pur. C'est une histoire et des instants que tout le monde a vécu au moins une fois dans son existence. Sans grands artifices, avec seulement une caméra et deux acteurs impliqués comme rarement, le cinéaste nous enivre dans une quête d'un réalisme amoureux tellement authentique qu'il nous implique passionnément jusqu'à l'ultime morceau de sa bobine, nous tiraillant par la terrible question du « partira-t-il ou pas ?» Impossible de ne pas se prendre à ce jeu de séduction perdu d'avance pour le spectateur, tout autant qu'il est impossible de ne pas croire, après sa vision naïvement peut-être, en l'importance de l'amour et en la puissance d'une rencontre fortuite. Et même aujourd'hui, 15 ans et une suite plus tard, cette romance nous donne toujours envie de férocement y croire. Oh. Oh yeah.
Baby, you are gonna miss that plane. I know. Let me sing you